Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Miidiya harunsaanonna hordofaano baalunku Allah hawalle mitte kume shoole xibbenna shoolliina sayikki hijiru kiiroha Ramadaanu agana Allah hawalle keeraanchimmate iillishino'ne yinanni. SMM Sidaami Muslim Miidiyinni baxxitinota Ramadaanu towaanyo yaanno uminni jajjabbu annuwi hattono Wolootu albi xagge hasaabbankeri annuwu amuwu noowa gaangaambe ka'neentinni xaggensa konni albaanni insa loossuro diinete aana loossanna iillinsa mitiimma maa labbanno yaannohunni insawiichinni haa'ne ki'neranna daggaa ilamara sayisate assinanni hee'noommo millimmo techono suffe ka'eentinni konni garinniiti ki'newa dange leellinanni hee'noommo. Techo leellinanni hee'noommo Hawaasi quchumi giddooti hee'noommo Hawaasi quchumi giddo. Masjiiddate batinyi dino, gin kayinni ikkiha ikkirono babbaxxitino basera masjiidu no. Kunino masjiidu noohu mangiste uyiteenna tini base masjiidaho ikkitawo yite ka'eentinni uyitino base calla ikkitukkinni annuwa woxe fushshite mitootu hirte mitootu noonsa amadooshshinni gatisse ka'eentinni masjiida ikkona Allaha qaali gotti yoo kowiicho masjiidu minamona yite ka'eentinni uminsa kakkalte ka'eentinni woxensa kakkalte wolqansanna yannansa kakkalte ka'eentinni techo masjiidu uurrawo gedenna lowo jamai tenne hakkonni qooxeessira ikkawo gede assitino annubbaati noohuna hakkuriuu giddo mittu kune kowiicho mulensa leellineemmo annankeeti. Inshallah insa ledo hanni hiikkichooti su'minsa ayeti xagges marichooti yaannoha insa hasaabbanna insa mittimmayi macciishshitinanni haati ikkaahu. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede shaqqillu keenseemmo'ne ledonke keeshshe. Anike salaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Su'mi'ne ayeti? Mustafa Kadir yaamamno. Mustafa Kadir. Ilantine lophitinohu hiikkiichooti? Teebasi. Kowiichooti? Hawaasaati. Yawu ninke tenne qixxaawora fullummo woyte ki'ne xoqqommoyenkehu yawu masjiidaho base uyitine base aate calla ikkikkinni masjiidu minamawo gede assitine jama'a kalaqqine ki'ne kalaqqinoyi jama'ira masjiidira uyitinoyi basera minaminohura techo kummate kiirrayi manni sagadayi noo gedenna madrasu ooso quraana qara'ayi noo huneetaati noohuna kuni loworichooti diinete assine astawaatsoo fushshaato giddo loworichootina hanni konne assate mayinni kakka'ineti assitinihu mayi ginizaabe kaehunniiti konne assa dandiitino assitino astawaatsoo marichooti? Inshallah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isliminnaho isliminnu albillicho ha'raa gede isliminnu tasfafa'a gede isliminnu su'ma afi'raa gede tenne gobbara lame sase haymaanoote no ortodokise no phenxe kiristinnu haymaanoote no kunni haymaanootenni ise isliminnu hiitto ikke badhe higanno yaatenni kainohunni astawaasonni hattenne saatera amaaru islaama See qoonchu amade xohaaru waa amade ha'raa qoonchu. Konne adhe hanna koye koffiya umoho wodhe ha'ra hafiro shorre dano. Hakkii ispaaltetenni shorre kawi masgidunke base geeshsha haare abbiho amaaru isliminna Koffiya wodhiwa. koffiya wodhiwa. Konne qooncho dane dullunni Xoosi. badhesinni hiiqqe koffiyasi umunni haare giire hatto assanni ascannaqannoha Tenne kayinni insa tiiti amaanotoro tenne isiliminnu aja yaatenni konninni xirrete assine du'a assi'ne Magano huucci'nanni togootenni sharramme abbinoyi hayimaanote tenne saate geeshsha. Jazakumullahu khairan Allah baxo'nena. Xa kuni masgiidi'ne su'mi konnihu mamiichooti maati yitinanni? Masgiidu Nuur. Masgiidu Nuur. Masgiidu Nuur. Yawu Gimbe Gannatete Gimbe masgiid. Gannat Masgiidu Nuur. Masgiidu Nuur. Ya. Na ki'ne konne annimmateeti tenne base uyitinohu, mangisteno haadhe ki'newii diuyitino, jama'ano dagge dihidhitino, ki'neeti masgiidu minamaa gede uyitinohu. Tenne tenne saatera masgiidu kuni minamate saatera marre katamaho kantiba masgiidu base uyiyyenke yine hatte gobbara tini fanote dubbo mitturino dino baraho mangistete anga noona Shaxaabe yina mangiste anga noona masgiidu base uyiyyenke yine marre kantiba xa'mineemmo woyte ninke masgiidaho uyineemmo base dinonke. Fanu kageeshshi hee'reenna. Tini gobba fano heedheenna tini minna umise kawa didaggino. Ko'o worooti nooti dino. Tini gobba fano hakka wodhinni mangistete anga nooti irsha. Hattenne uyiyyenke yineemmo woyte tee fano heedheennanni masgiida marra'neemmoti ninkera gobba dinonkena ki'ne heedhu'nero martine mi'nitira mi'na dandiitinanni baankete mini akkawunte baankete mini bi'no'ne birre leellishshine umi'ne baattora mi'na dandiitinanni yite ho'liteennanke ho'liteennanke Mangiste manna kune Tuulate qooxeessinni, Sidaami qooxeessi babbaxxitino basenni abbite ka'eentinni koye base uyitinonsa gedeeti anfoommo. Kune ka'ichi ikkewo mancho haa'ne abbine ka'neentinni kowiicho loosiri yine uunanni masgiidaho Sagandeemmo yitinanna hiitto ki'nera aa hoonge hoogge ka'eeti togo assate geeshsha iillitahu mangiste mayi qarri no? Mangiste ለምሳሌ hakku masgiidu doogo hakki masgiidu doogo lame mangiste beeqqiti lame mangiste tumba monopole jireeti beeqqiti kawa irsha xaa mangiste irsha xaabaati naati beeqqiti irsha xaaba huyinayeti mine giirte kayse fulteo manna Manna kayise no no mannu nooha mangiste irsha xaabu ee suuf nuug ocholooni boqqollo boloqqe zarra'neemmo loonseemmote manna kawi kayse hulte minna giirte uulla irsha haguurte kayse huntenna baino mannu hakkoye bainohaati xa galagalte gana hatte masgiidu doogo ka'ira wossadammo manni gati irsha xa tumbaho monopolite tambo kayse woyi sijaara angayi tambo kayse Araddo. araddo kayse shiqishansara wossanammo manni gati masgiidu doogo ka'ira hakkoye gatinoha hakkunni manni iima xa ka'wole bire baino manni hakku daanni hakku mittu lamu daanni hakku giddo suuqamanni mittu lamu daanni hakku giddo suuqamanni loosi'raari dino mangiste lamenka jojo adhitino calla mine calla e'e fulanni hakku mangiste xinqe xinqetanni hattoo assanniiti mannu kawa daa Ishi danchaho lowo geeshshana xa hatte yannara konne masiida kuni hatte basera xa tenne xa ninke hee'noommowi ingidi ki'ne manoori heedhinayi mineetina masiidu ka'aaniti noohuna daa''ataanonke la'awo yaw viidiyote qarrantse leellinsheemmo masiidu ikkino ofollo leellinsheemmona hattee base uyitine wote xa ki'ne ledo ayeeti noohu yaw xaggeteno mannu afa hasiissawo daafira ayino ki'ne ledo ki'ne umi'ne uyitinonso roduuwi'ne noonso anni'ne uyinonso woy akkaawete manni ledo uyitinonso hiittooti hanni hakku zuurira Anninna ninke xa sairu diike Huseen Zeeru diike ninke sasunku tenne su'minsa ayeti su'mansa kulli Hussein Kadir Huseen Kadir Mohammed Kadir Muhammed Kadir Mustafa Kadir Mustafa Kadir ninke uyinanni umi'ne baattonni ninke baatto masgiidaa ikkona yitine bunu noota caate bunu caate weese noota hoolle masgiida mintu affiyo taarike mintu aalalkeerooti affiyo dargi angansa la'e bushsha weese buna angansa dulte la'e hakku affiyo insa hakku hakkurino afa dandiite qolte kayinni ninke ledo noo manni no se inne saala abbaate allu inne saala aggoote allu tuni manni donko onomo saate Lowo geya danchaho hatte yannara mannu baatto hirayi noonkanni nebbere ki'ne hira agurtine masiida uyitine Ho diinenke ba'aho diinenke gana ninke reenummoha ikkiro diinenke ba'aana tini qirtsa masgiidu sama afanta ikkiro woy oosinke konne amaxxita hasiissara yine hira agurre dadda'la agurre maganu hee'noommo. Lowo geya dancha ishi xa masgiidu mayi huneeti aanaati noohu xa darse no hiittooti mageya hagiirritini ki'ne hanni hakko waro waatenni hige wona hirroome ikkoommerono hirre inte sa'noyi huneetaati noohuna xa ooso'neno sagaddayi no qara'ayi no ninkeno sagandayi hee'noommo ooso konni gedensaano qara'aona hanni mageeshshi irkaataati mageeshshi wodanu ge'ne Maasha afidhino hattenne sa'atera ninke masgiida koye abbine minninke wote manna muslima looqe ha'ni kawiinni lekka'yanni gede maganu afeehuna kawiinni lekka'yanni gede looqe muslima araboota halleellicha tuulate gamato gamat adaraashi caffe kotti jabeessu kun kombo isin yaabasenni hakki abbi'noommo manna muslima konne Koye muslima mannu hoogeen koye mannu hoogeen koye muslima leellinsheenna hakkonne la'eeti arabe dagge dagge masgiida mini mannu kuni masgi arabe wossante hadhunke mannu kuni hari xamayleto sagantoy yaa rabbino aninke tee basere ikkineemmokkiro ninke kayisse hoolte masgidu dikki kuni onoonkena abbite muslima safasi yite qaale ninke masgidu kuni ikkineemmokkiro ninke woy ninke giddo woy ninke manni woy ninke sidaamu ninke ledo ilaminohu wosiillankeri abbuwinkeri ayaanninke baala muslimu baasatena woy ninke disallam wo gobba masgiidite ninke koye sasu manchi callu masgiida ninke ikkineemmokkiro ninke kayisse hunte abbite koye muslima safarino hakkiini huucci'noommo du'a hattee du'annisi xa maganu Babbaxxeyo base manna abbeenna babbaxxeyo basenni manna abbeenna hattenne hakkoye qaalinke lae hatte jaza lae ninke kayisse wole muslima abbite safarino yinoommo hattee lae haare maganu yaanno maganu hattee assabe hattee laeeti xa abbe muslima agarki'naneti ka'nena yee maasha Allah abbe wole ba'ne abbe halashshinke xa darsino qur'aanuno maasha Allah da'awano ኢንሻአላህ togootenni ikkine በጣም ከፍተኛ hagiidhinoommo። Allah badoon Allah looson Allah taqabbalo yineemmo inshallah. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Miidiy harunsaanonna hordofaano baalunku yaw qixxaawonke digooffe sufantaati noohu harunsitinaati labbaahu እንግዲህ konni albaanni diinete aana iilleyo qarri konneeti yinanniha dikkino. Koffiya wodhe fuliyo mancho shorrine ka'neenti kawiichira eessinoyi yinanni hasaambanna macciishshitinanniiti heedhinoonnihu. Hakkuyi huneeti aana hee'neeti techo hirriha ikkiro Hawaasi baatto murre hirriha ikkiro mageeshsha hirtaaro baalunku afino. Konne huneeti aana cincine ka'neentinni nassensa amande ka'neentinni diinete yine oosote yine ga'a ilamara ille beebbaakki gede diine ubbaakki gede yine ka'neentinni woxinsanni wolqansanni baattonsa uyite ka'neentinni taaggalantino jajjabbanna siwiilu moogo ikka hasiissansa annuwaati techo mulensa uurrineeti hasaambanni hee'noommohuna Allaha kheerete jazaa'ensa Allaha kaffalooti yineemmo inshallah. Yaw SMM miidiyino yaw konni garinni Sidaami daga giddo noo astewaatsoo assitino annuwanke wone nummonte gede towaanyo assino yaanno uminni shiimare insara Ramadaanaho sherko assi'nireno ikko yaannohunni shiima hadiyya sixootahu gede assine ka'neentinni insaraati shiqinsheemmo inshallah. Ayirraddu daa''ataanonkenna harunsaanonke yaw tini qixxaawo konni garinni togoo garinni daa''ataanowa iillitawo gede annuwiwa amuwiwa iillitawo gede insa godowi giddo noo xagge insawa calla ledo insa gatte ka'eentinni ba'awokki gede dagawa iillitawo gede tini pirogiraame ikkitawo gede assitinoeri Allah khayre jazaa'in Allah kaffalo. Yaw mullu garinni dange ka'neentinni insa loossiyore hasaawate kageeshshi dikkinona mullu garinni moolu afuinni dangammontenni waalcho gangannammontenni yine xa'minoommora dawaro qoltine ka'ineentinni kaa'litinonke uurrinshubbano ikko mannootu Allah kere jazaa'ne kaffalo. Yaw konni garinni dange ka'neentinni insano zayyarroommo taantoommo yineemmohu qixxaawonke kowiichooti jeefinohu. Insa ledo assineemmo hasaawi kowiicho uurriyo. Wole baserano marre ka'neentinni hasaawinse ka'neentinni xibbu aana noo roduuwinkeno towaata hasiissaari dhaggete insa hunda dhagge noorino hakkuriuu haa'ne ka'neentinni ki'ne widira qolle shiqinsheemmoha ikka ledonke ikkitinohura addinta lowo geya galanteemmo'ne. Dancha Ramadaanu yanna ikkito'ne. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.